pintar. Iman. Iman. Ya. Ayo. Ya. Ya. Aduh, ya Allah, bete banget ya. Ah, lu ngapa begini sih, Man? Ya om lu mana? Lah, gua Beli gua. Leher gua lelah ini, gua butuh punya untuk bersandar. Ih, bego banget ih. Bete-bete kita ya. Ngapa sih? Nongkrong. Nongkrong begini-begini aja. Iya, iya. Kagak ada apa-apanya, Man. Kayaknya udah perlu nyeduh apaan kek, kopi kek. Ah, habis kopi di rumah gua. Buset keringnya. Nah, kan gua pengangguran, Man. Jangan begitu, sama. Nah, kita harus gimana ini? Au, ngapain ya? Yang enak harus kalau nongkrong begini kan enaknya kopi hangat, kopi hitam hangat ya kan. Sama cemilannya, Man. Cemilan, apa gorengan, Iya. mendoan. Mantep banget. Tapi ngomong-ngomong lu ada duit kagak? Ntar gua yang beli dah. Kagak ada sekali. Ya, gua juga sama. Aduh. Gimana nih? Kebetulan ada Bang Iman. Iya. Kita ngelukin yuk. Bang Iman, ngelukin yuk. Ngelukin apaan sih, Tong lu? Layangan. Wah, males gua ngelukin layangan. Lagi nggak mood gua main layangan. Iyalah. Iyalah, lagi kok dibilangin. Ini naikin layangan. Patah kalau ditaikin. Kagak, jadi Lah, naikin. diterbangin layangan mah. Diterbangin yuk. Gua lagi males. Udah nih, sama temen lu aja. Emang apa males? Males tong gua. Ayo udah. Udah lu aja pada bertiga dah. Iya, yuk. Ya udah, sana. Ah, biar rajin. Kalau dapet layangan putus, jual ke gua ntar ya. Iya. Iya, gua bayarin goceng. Ya, Iya. goceng. Buset, lumayan yo. Iya, main goceng juga. Oh, merah-merah ah. Mana dia? Banget. Oh, merki, bocah sekarang mah ya meloncong beteng sama yang tuaan. Kagak ada hormat macam, Man. Asal diomelin, mata kita diliatin. Iyalah, kalau dulu mah bocah Iya. diomelin sama orang-orang yang setuaan dari dia, takut. Ih, sekarang mah begini, diomelin nih bocah, mata kita Iya. diliatin, nantangin betul. Kayak songongan dia ya. Makanya mana sekarang kampung banyak bocah kecil halus-halus bet ya. Makanya. Sama babanya doyan bet kawin kali ya itu ya, doyan bet itu kalau malam Jumat kali ya. Ya nggak apa-apa, Man, dia mah udah halal. Ya emang sih. lu jomblo masih lama. Jangan begitu, Bang. Itu mah privacy. Oh iya. Jangan dibongkar deh itu mah, Man, Iya. ya. Cukup lu aja sama Tuhan yang tahu. Ya iyalah, itu mah. Tapi Apa, Man? gua ada ide nih. Di apaan lu? Yang penting mah kita ngayap aja dulu nih. Kita muter-muterin kampung. Siapa tahu kita dapat makanan, nemu-nemu di jalanan. Nah, iya. Iya. Bener, Man. Iya. Main tuh, ntar kita minta kopi. Minta kopi, kopi mah ada dah udah selalu. Ada, iya. Iya. Jalan, ayo. Iya, berangkat. Kita kayak orang PA ini nunduk aja. Iya, iya. Tapi lu katakan kita harus mencari di jalan, Man. Kali aja ada yang buang. Iya juga ya. Gimana nih, ya? Kayak orang bloon ini kita. Kayak benggong. Tapi, weh, pun singkong ini. Lah. Iya, Man. Petik yuk. Weh, jangan dulu, Man. Emang apa lu? Kebun Bang Aji nih, mah. Ayolah. Iya, bener dah. Ya, kalau minta mah nggak bakal dikasih, Teng. Ya, alangkah baiknya kan minta dulu, Man. Daripada kita nyolong kan. Ya juga sih. Yuk, minta dulu yuk. Yaudah yuk. Ayo. Kita ke rumah dia. Yuk. Kontrakan kotor banget ini, ditinggal mudik. Dikata jangan mudik, pada mudik ini. Hah. Itu aki-aki kalau lagi dicari susah banget ya. Makanya, Man. Iya. dia mah. Mudik mah rumahnya banyak banget. Iya. Iya, lagian asal punya tanah kosong dibikin rumah. Ya. Asal di rumah kosong dibikin rumah, bikin kontrakan. Iya, emang gitu mah orang kaya mah. Sisain sedikit lahan untuk anak-anak bermain kan. Nah, itu jenius, Itu yang Man. Lebih bagus Iya. harusnya beri kami lahan. No dia lagi kekipasan aja, Teng. Lah, iya itu. Kita samperin yuk. Ayolah. Tapi dia ngomong. Iya, tenang, Man. Udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ada apa ini lu pada kesini? Tumben amat lu. Tahu aja lagi gue di sini. Dia mau aja. Jadi begini, Bang Haji. Apa nono kebun punya Bang Haji ya, kebun singkong. Kita bisa kali minta mah dikit. Ya, Man. Iya kali Bang Haji, dikit doang ini. Kayaknya enak aja tuh, pulang banget kali ya. Iya. Doang ya bang, saya digoreng itu mah. Lu lagi pada mau nyobain. Gua aja belum nyobain. Ntar aja kalau udah panen. Udah, aku mau bersihin ruang dalam, udah pergi-pergi. Kok gua kata jangan pakai gua bilang. Bilang lagi. Jangan dikasih sama aki-aki mah. Lebih baiknya kita bilang dulu, mah. Begini jadinya. Ah, Juga sih. males Ayo. gua. Ya, Man. Gua kata Bang Haji baik kali. Lah, emang baik bego kalau sakit mah dia kagak nyapu Iya, kontrakannya. iya. Tolol banget lagi. Jadi gimana ini? Apa gua coba minta lagi kali ya? Minta lagi. Iya. Lu minta Gue ya? ngomong, selalu. Iya. Iya, ayo. Ayo. Lihat nih, kalau gue minta dikasih. Coba dah gua lihat. Nih, lu lihat nih. Bang Haji, minta singkongnya ya, dikit doang sih. Iya Man, ambil aja. Wah, mantep kan? Udah ayo. Nanti ini mau makan singkong ya enggak? Mantap, Man. Kopi hitam cap kupu-kupu. Wah, Andrai. Udah. Nyari plastik hitam kalau bisa mah. Ya udah. Iya, biar nyaru aja sono. Ya udah suruh nyari. Lu tungguin dulu dah Ya sono. udah, iya. Ya. Ya. Iya. Hah, hitam lama betul. Kemana kali? Nyari plastik hitam aja kagak semenggah. Dah. Wah, ini Man, dapat Man. Lama bet lu. Ya, udah. Ono dalam, no, dalam. Iya. Mantep nih. 1 hour later. Dapet singkong. Gede-gede banget, Man. Menemani ngopi. Iya. Ayo ah, ketahuan Bang Haji dah. Singkong. Ada dah. Sama lu. Mau kencing gua. Sama gua juga. Oke, ikutin aja lagi. Kebelet banget gua tadi. Ah, lu mah nulat lu. Udah kencing ah. Tinggal aja dulu situ. Tinggal dulu ya. Yuk. Apaan tuh? Plastik hitam-hitam. Wah. Jangan-jangan ada sesuatu. Coba lihat ah. Buset, singkong. Mantap nih. Buat makan-makan. Kagak ada yang punya, mana yang punya ya? Coba olah. Nikon Man. Seperti terlahir kembali, Teng. Mantap dah. Aduh, mantap. Ngapa lu? Punya lu jelek banget tuh cincinnya geradagan. Namanya juga sunat masal. Sunat laser itu mah. Iya. Tapi ngomong-ngomong punya lu kayak KJL, Man. Ah, suwe lu. Bengkok. Udah. Dari mana? Mantap. Ya. Kita tinggal. Iya. Lah. Kagak ada nih. Pasti kita mana, Man? Iya. Aduh. Tadi gua taruh sini sih. Iya, tinggal di sini kan. Ngapain Bang? Loh, kepo banget lagi lu, Tong. Lu tadi ngeliat ini kagak plastik hitam di sini? Nggak ngeliat Bang. Nah, kagak ngeliat lu lagi bocah. Ah, au lu. Payah banget lu, Tong. Lah, Udah sana main aja lu. Ribet banget lu. Parah banget Bang. Kemana? Lalu sih, gue bisa dari masjid. Lu bisa dari mana itu? Bebawaan kresek hitam itu. Ah, plastik hitam. Singkong ini Bang Haji. Bang Haji mau? Saya tuh dapet dari mana itu? Tadi ada di jalan, dapet. Mau nggak? Mau, lu singkong mah. Tapi yang lain ya. Bisa gue suruh bikin ini. Nih, iya. Cuek juga lu. Ya, udah. Pacar Bang Haji suruh bikin. Bisa pacar lagi. Udah ntar gue bikin nih, kita ngopi bareng berarti. Iya. Ntar kalau udah jadi, WA aja ya. Ntar gue kabarin dan ntar kalau udah jadi, Ya. kita ngopi di mananya. Mantap. Itu di rumah Bang Haji, ntar seksi itu dah. Kan rumah gue banyak. WA aja WA. Iya, ntar Sherlock, WA. Sherlock lah. Iya, udah langsung lah, lu balik. Iya. Soalnya nih. Kabarin jangan lupa ya Bang Haji. Iya, lo. Ya duluan. Jadah bet emang jadah bet. Cuek banget, Man. Mana kita udah capek, makin hilang. Iya. Pengen ambil ya. Kagak tahu dah. Kalau rezeki mah pasti balik, Man. Cuman, masa gue udah pengen makan singkong lagi ngidam banget. Ya sama gue juga. Kampret banget ya, suwe doangan ya. Ah. Ini kalau punya duit. Ya. Iya. Nah, lu sih. Lah. Baru kali dia. Iya, buset. Ngapain sih lu merenggut aja pada berdua? Ceritain, Man. Kena musibah ini gua. Musibah apa? Musibah mulu. Singkong tadi gua kehilangan singkong, mana udah Dapat udah banyak banget, Teng ya. Iya, di plastik hitam. Gua mau kita buat ngopi ditemani kopi hitam cap kupu-kupu ya. Nah. Emang lu naruh di mana? Bisa hilang. Di pinggir jalan sih. Pinggir jalan. Iya. Iya. Wah, jangan-jangan yang tadi gua nemu kali di jalan ya. Lah, lu tahu? Iya Lu tadi. nemu? Nemunya di mana lu? Buset, punya gua. Emang punya lu? Lu kasih siapa? Bang Haji gua minta olahin. Buset, Nah, sore gua kesono. Dah. Bang, saya ketahuan, kita domelin. Iya, ini mah. Lah kok domelin kan punya lu katanya. Udah, ayo dah. Ayo kita ke rumah dia. Weh. Singkong gua pakai di bau-bau lu kasih Bang Haji. Ya, Wah, jatuh lagi Teng, ambilin Teng. Ah, segala jatuh lagi ini. Kopi 15.000 aja di pasar malam Radio. Nah, lu gedek bet gua. Lagi Itu nya. naruh singkong di jalanan. Ayam gudang. Ayam gudang. Bocah ngalas lu kagak main layangan, Tong. Ayo. Coba awas lu, buat ini, ini. nongkrong pakai di pulang dulu. Udah gua. Ah. Sini lu. Gua balik ah. Terus dulu ngaso. Oh. Gua udah janji Bang Haji. Ya udah tungguin di telepon aja, Ting ya. Iya. Ipa lu duduk, jangan kayak security jagain motor aja. Ah, udah sepeda taruh sono dulu. Kayak bocah ditemenin yo. Ah, ucap. Ya, nggak bisa lagi. Sepeda senderin aja lu sepeda jelek banget. Cakep. Cakep. Wah, singkong kita, Teng. Tahu nih. Abet lagi lu. Ah. Udah nih ntar kan Bang Haji ngabarin gua. Terus? Dan lu gua ajak berdua kita makan sono ngambil Bener kopi. ya, bener ya. Iya. Iya. Selalu. Bang Haji lama banget lagi nih ngabarinnya. Ngabarinnya, kagak ngabarin-ngabarin. Kayak menunggu sesuatu yang tidak pasti. Sakit banget tuh kalau kayak gitu ya. Apa tuh? Dia menunggu kepastian. Ya. Kepastian dari siapa, Man? Jomblo si curhat. Tahu ya, Ting. Ini bocah pada kemana sih? Tadi nyuruh ke sini, tapi kagak ada di sini. Mana bocah ya? Ditungguin kagak datang-datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat lu, gue tungguin kagak datang-datang, baru nongol sekarang. Dong. Lalu, Po, ngapain di sini? Lah bukan lu tadi nyuruh gua kesini. Oh iya ya, jadi di sini ya. Itu apa lu plastik hitam lu bawa? Singkong nih tadi dari bocah ngasih gua. Jadi, Yaudah nih, matengin. mantep banget. Gua Lihat, mau ngopi yang bocah. banyak nggak? Banyak, ntar lu gua bagi dah. Wadidaw, mantep dah nih. Nah, kita kan udah lama kagak makan singkong ini. Iya. Lagi di kebun kagak mateng-mateng singkong. Ya, gua goreng dulu dah ya. Iya, ntar bocah pada sini nih. Iya. Kalau bisa mama kopinya sekalian. Bagi gua ntar ya. Iya, singkong mah. Kan enak punya empo begini mah. Po, sekalian kopi hitamnya ya. 2 gelas aja. Ah, buat telepon si Basit dulu lah, gua kabarin nih. Set mana ini? Udah 4:30, belum ngabarin Bang Haji. Ah elah. Kias dah ini mah singkong gua. Kagak, Bang Haji mah orangnya jujur kan. Dia aja sholat tadi asar ke masjid. Ya, iya, emang sholat mah kan kebagian. Tuh, telepon Man. Ah, tuh, bener Bang Haji. Ya, coba dah, gua angkat dah. Halo, Assalamualaikum Bang Haji. Udah matang. Ya udah, ntar kita kesana dah. Ya. Waalaikumsalam. OTW nih, OTW. Oke. Ayo Man, Teng. Ayo, Jakarta aki-aki. Katanya olahan udah jadi. Wah, mantap, Man. Ambil ngopi. Yuk, ayo, yuk. Ada gua, Man. Bang Haji kita bertemu lagi nih, ya Teng ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Haji. Waalaikumsalam. Lah, banyak banget ini. Iya. Iyalah, kita mah Bang. Bisa. Lu ada momongan. Kayak dosa. Buset, gua dikasih dosa, Teng. Oh, parah bener. Oh. Pada mau ngapain sih lu? Ngopi ditemani singkong crispy. Buset. Tahu Enak aja. panen kopi sama singkong. Tahu aja lu ada makanan. Iyalah, insting kita penting ya. Penciuman-penciuman kita mah. Kayak musang. Yang minum di sini habis gua usir tadi. Ya. Ya, itu mah yang lalu biar berlalu Bang Haji. Iya. Sekarang kita nikmati hari ini. Ya duduk dulu lah. Belum jadi. Duduk, duduk. Sokong makan lama diolahnya. Petakilan banget, dia jatuh. Lalu mau gua lagi masak biasa. Iya. Si Basir yang ngajak gua jam 2 ini. Buset, pelit amat Bang Haji. Harus berbagi, Bang. Buset. Ini ntar tungguin dulu dah. Iya, kita mah. Oh, udah jadi belum, Po? Iya, Bawel. Nih udah mateng nih. Nih kopinya nih. Udah dari sini, Po. Lagian lu, empo disuruh-suruh. Ngocong banget orang. Ada apa? Nih, maaf, Po. Kan kita kagak bisa ngolai kayak gituan mah. Iya. Kan gua juga dapet juga kan. Tuh bocah kan banyak banget tuh pada kelaparan, kasihan banget. Bang Haji ini nggak ngomong kopinya 2 doang. Lah kan tadi gua nelfon lu doang. Iya. Oh, ya udah nggak apa-apa, join aja. Iya, join aja. Udah makan-makanin tuh. Iya, kok. Masih lu, Po. Ya. Tuh, makan lu kopi-kopi. Boleh nih. Lah, kopi gua ini mas. Oh, iya. Lu satu tiga itu. Belum juga ada. Cengkrik kayak cewek green light. Nah, tadi si parah banget. Si Basir gua telepon dia kagak ngaku. Kalau lu ngajak berdua. Lu tiga itu ah, cukup ini singkongnya kan banyak dong. Iya, udah. Masih hangat nih. Kan. Iya, iya. Cobain dulu eh. Mungkin bawang-bawang kan enak biasanya bikinannya. Cobain ya, Bang Haji ya. Set. Mantep banget ini. Wah, Banget banget. Terima kasih. Kayak ikan gapi banget banget, Teng. Kayak ikan nila kurang air lu, Man. Banget banget. Buset, makan Teng. Makan lah. Makan ya. Makan dong, makan habis lu, main dah. Panas banget. Tapi enak sih, pulen, legit gurih. Set. Legit banget ya, singkong nggak? Iya. Mantap ini mah. Lu udah beli mana sih ini tadi singkong? Enak banget ini. Lah Bang Haji kita mah keren pokoknya. Lah, apa-apaan lu sih? Kalau ini singkong punya gua sama Iman sih berdua. Seenak lagu lu aja ngaku-ngaku punya lu, Teng ya. Ya. Orang punya kita sih, Teng ya. Iya. Boleh nyabut di kebun Bang Haji. Batuk Bang Haji. Kopi. Ngopi lah. Kuenya kepasan lagi. Aduh. Jadi ini dari kebun singkong gua. Saya cuy aja ada lu, Man. Lagian kita minta berdua ating kagak dikasih, Teng ya. Iya. Ya udah, kita ngambil aja di kebun. Makanya Bang Haji, orang minta mah kasih pak dikit mah, dikit doang sih minta. Parah banget. Ah, suwe banget lu. Ah, iya. Malu kayak banget. Sojoin singkong punya bawang lu kecelak ini lah. Sojoin singkong punya bawang lu kecelak ini lah. Lu katanya lu mau gua ajak ke puncak? Iya. Tapi lu dikasih sama mama lu. Pinjam HP, Teng. Boleh. Bang Haji. Apa katanya? Apa lu kata? Api jangan bandel, Api jangan hilang. Ya iya lu mah ini musik kayak ngalasmu ngalas. Agak lah. Tapi lu bisa muter? Bisa. Coba. Lah, mantep juga itu. Dan korma tapi tong. Hah? Doyan. Korma. Apa rasanya? Ada rasanya. Tapi itu udah apain megangin apa itu? Tapi udah pisang garing. Doyan. Iya. Sama kue apaan? Sama kue garing juga. Kue lumer. Aduh. Ngomong dong. Enggak. Cakep, diem aja. Jawab. Sosok. Ayolah. Ini udah jalan duluan. Gimana sih? Kebun. Asik BG. Beda kecil. Ntar lu tinggiin pakai ban kecil. Pakai ban-ban inian anjing. Pegel lagi gue. Pada jago-jago banget ya. Bisa ngintilin ini. Lagi nih banyak foto. Buset, Teng.